To ti u Americi slušaju seljačine. Zaboli me. Daj vatre. Idem ja malo okolo. Ovi nas mogu pobiti ko zeča. Ma kud ćeš ići, ba? Vidiš da nema Turčina na kilometre oko nas. Nema kurac. Tako su i oni dole mislili. Pa za ti ga Turčine uvali. To ti mene zajebavaš. Jok. Koji mu je kurac? Kada smo mu mi krivi što je ovdje. Pa komu je krivi? Proćeralo ga iz Njemački. A što? Sjebao nekog Turčina na boksu, šta je? Zabalio je sjebao. Što bi bavio? Pravog Turčina, janjčara. Pa kako ga je sjebao? Namar. No. Kud on iđe, matered? Evo, šta ti misliš da iđeš priko Vram planine i vidiš 5-6 vojnika maskira? Bil ti mislio da su to munđesi? Bi kurac mu. Pa da iđeš preko Igmana, bil se ti smrzao? Šta misliš, smije idemo li jedno? Ja ću prvi prijaviti da se drogirao. Drogiraš me, majke ti. Jesi ga sprkao, Jarane? Nešto to... Gdje matere ti neš dosta daje ovam? Čir bi im svi. Brš. Gdje pridrži? Ne serve. Jebo mate, jak ja ne bi poznao. A koga? Unđo se. Kako? Poznao bi ti moj kurac. Ćaću rođenog nije poznao, oprao ga je ko mladog Kineza, Bog. Pa kako si ga oprao? Rafalno. Dobro je čovjek prošao, Bog. Šta će, došao mi na smjenu. U noć ja napušem ko indijanac. Ko mladi rokec. Aj, sine Berislave, nije ti rođendan? Evo, to je jedan sam samo. Jebi ga, znaš kak je bilo onda? Prvo puca, onda pitaj ko iđe. I šta ti stari? Šta će smanjio mu vladanje? Utro se. Zalego 10 dana je vadio zemlju iz ušiju. Pa vi niste normalni. Čujete se na kilometar. Napušite se ti govana ko da ste nekom korisni taki jebo. Ne bi ja majke mi robe mota i dodaje. Ma šta ću ja kad mi dodaju sam? Evo dilera. Dilaš pička. Nisam materi mi. Daj, sram vas bio.